بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Donk, dan hadith ki raporte par Muslim, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "عجبا لأمر المؤمن، إن أمره كله له خيرا." Donk, li dir, seki etranz konsernan afer enn krwayan, seki tou kiksoz ki arive dan so lavi, ena xer, ena dibien ladan. "وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن." E sa kiksoz la, li pa ariv personn, exsepte enn mu'min. "إن أصابته سراء شكر فكانت خيرا له." Donk, si finn ariv li enn kiksoz, enn bon kiksoz, li remersie Allah subhanahu wa ta'ala. E sa, li bon pou li. "وإن أصابته ضراء صبر فكانت خيرا له." E si arive osi, finn ariv li, enn lemal finn frap li, enn lemal finn tous li. Donk, sa kiksoz la, ena dibien pou li ladan, li pran pasians e sa, li bon pou li. Donk, kouma nou tou kone, dan sa period lockdown la, se nou profit enn tipe nou letan, parski sak segonn dan nou letan, li pou dan nou balans, swa kote drwat zour Qiyama, oubien dan kote gos. Mintnan, nou pou aprann pandan sa de semenn la enn tipe konsernan Sir Khairul Ibad, savedir lavi de meyer let ki finn existe lor later Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, premie hadith nou gete, Allah subhanahu wa ta'ala, dan so prinsip, ena boukou kiksoz ki li finn fer, pou ki li pa finn fer li pou limem, me parfwa pou insan li kapav konpran sertenn kiksoz. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, par exanp, li finn kre later, li finn kre lesiel, li ti kapav kre later, lesiel enn sel kout. Me selman nou ena seki nou apel enn faz, enn period adaptasion. Donk, koumsa mem, enn hadith ki raporte par Ibn Mas'ud, radiyallahu anhu, rawahu Ahmad. Donk, li dir, قال: إن الله تعالى نظر في قلوب العباد. Donk, sa kiksoz la ki ete ha, avan Allah subhanahu wa ta'ala, li kre lakreasion. Avoy insan lor later. Allah subhanahu wa ta'ala, ki li finn fer? Allah ta'ala, li finn met tou bann leker bann dimoun devan li. Apre sa, فوجد قلب محمد خير قلوب العباد. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe get leker tou bann zanfan Adam alayhis salam, avek tou so zenerasion ki pou ena ziska Qiyama. Savedir ras imin net, Allah subhanahu wa ta'ala pe get zot leker. Donk, Allah ta'ala, ki li finn trouve? Li finn trouv meyer ladan, se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. فاصطفاه لنفسه وابتعثه برسالته. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer? Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pou limem antan ki enn delege, enn rasoul. E Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li avek risala, savedir avek mesaz, kalima, an premie kalima, la ilaha illallah. Donk la, nou trouv enn zafer, seki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se enn let swazi. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir li lor tou kreasion ki ena. Dayer, pou enn dimoun, li rant dan Lislam, se li bizin lir seki nou apel shahadatain, savedir de temwagnaz. Premie parti, se la ilaha illallah, ek deziem parti shahada, seki li bizin temwagne ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn serviter Allah subhanahu wa ta'ala, abd, li enn abd, e pli ot nivo ki enn dimoun li kapav atenn opre Allah subhanahu wa ta'ala, se enn abd. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, abduhu wa rasuluh. E li enn mesaze osi pou Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer serman dan Koran par lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Allah Ta'ala dir Dan Soura 15, Soura Hijr, ayat 72, لعمرك, Allah Taala pe dir par to lavi. Savedir ki ete sa? Boukou dimoun, si nou sey fer enn statistik, nou fer enn statistik pou nou al gete ki dimoun pli inportan dan lemond, ki dimoun so nom li pli, dimoun pli kontan, dimoun pli dir sa nom la. Donk, nou bizin met, kouma nou dir, enn bann regleman de baz ki, kouma nou dir, enn acid test. Savedir nou met sa, nou pran tou dimoun nou sey met ladan. Nou pran tou se dimoun nou sey met ladan, e nou pou trouve ki premie dimoun se Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam. Donk, ki bann kestion ki nou pou ena dan sa acid test la? Premie, Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, sel dimoun ki so nom li et prononse lor later sak segonn. Napena enn dimoun apart Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki so nom ki sak segonn li et prononse. Par exanp, nou pou trouv a tou ler dan lemond, nou ena seki nou apel adhan. Adhan, savedir kan muazzin pe donn azan, ki li pou dir? وأشهد أن محمدا رسول الله. Mo temwagne ki Muhammad li enn mesaze d'Allah. Mintnan, kan nou pou get dan swalat, kan nou get dan swalat, nou pou trouv ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, nou ena at-tahiyat. التحيات لله, nou ena والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي. Savedir nou pe avoy lape lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Apre sa ki nou ena, at-tahiyat, li terminn par أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li enn serviter e mesaze d'Allah. Apre sa, nou ena de daroud. Savedir, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. E nou osi, nou ena, اللهم بارك على محمد. Kan nou pou gete, nou pou trouv ki napena enn segonn ki pe ale lor later, exsepte ki dimoun zot pe lir, pe pronons nom Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Donk, dan sa premie tes la, li fini devan zot tou. Nou pran lot lexanp ankor. Nou pou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala finn desann Koran lor later. Donk, Koran ki ete sa, kan nou pe konpar li, nou pe get li dan enn lang sira. Se pli gran liv sira sa. Nou pou trouv, exsepte ki dan Koran, Koran, kouma li finn desann? Li finn desann dapre evennman e sirkonstans. Koran finn desann dapre evennman e sirkonstans lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Allah subhanahu wa ta'ala, boukou plas nou pou trouv dan Koran, kot Allah subhanahu wa ta'ala, swa li pou rakont lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, par exanp, يا أيها المزمل, par exanp, يا أيها المدثر, donk nou pou gagn soura la net, ouswa nou pou trouv ki parfwa dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann la vinn poz kestion. E Allah subhanahu wa ta'ala, ki li pou fer? Allah Ta'ala pou dir Rasoul koumsa, dir zot tel zafer. Par exanp, Allah Ta'ala dir dan Koran, يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج. Oubien, ويسألونك عن المحيض. Donk, tou bann kestion ki bann la ti pe poz Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala ti pe desann wahi lor li, e Allah subhanahu wa ta'ala ti pe reponn bann la, e sa, li anrezistre dan Koran. Donk, nou tou kone mintnan, Koran, se ki deza, se parol Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, si nou refer enn lot statistik ankor, aster, kouma nou finn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou trouv ki so lavi, limem, pena enn segonn lor later ki pe traverse, exsepte ki dimoun, nou pe trouv, bann la zot pronons so lavi. Mintnan, zordi, nou ena lagazet antie lemond. Nou kapav gagn, par exanp, sipa Figaro, Lafrans, nou ena sipa The Times, nou ena Al Jazeera, nou ena tou kalite informasion ki nou ena. Tou bann pei. Si nou pran tou sa bann lagazet la, nou fer enn statistik, nou pou trouv ki liv, ki pamflet, ki lir pli boukou dan lemond, nou pou trouv se Koran. E nou pou trouv enn lot mirak ankor, se ki napena enn segonn ki traverse lor later Allah subhanahu wa ta'ala, exsepte sa Koran la, li pe et li antie lemond. Donk sa osi, se enn mirak de mirak. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Kifer mwa, antan ki enn mizilman, mo pou bizin aprann so lavi? Kifer mwa, antan ki enn mizilman aster, mo pou bizin aprann so lavi? Donk, Allah Taala dir dan Koran, dan soura Hud, lafin soura Hud, Allah Taala dir, "وكلا نقص عليك من أنباء الرسل." Allah Taala dir, donk, sak bann profet ki finn vinn avan, nou finn rakont twa, savedir Rasoul salam, so bann zot bann listwar. "ما نثبت به فؤادك." Allah Taala dir koumsa, nou finn rakont twa bann zot listwar, ki pou fer, se pou fer to leker tini ferm. Mintnan, savedir li pou nou isi, dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, antan ki enn moukmin. Antan ki enn moukmin, Allah subhanahu wa taala, li pou, kan nou pou la aprann lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou dir, savedir so karakter net li pou detin lor nou. Normalman, tou seki enn dimoun lir, sa, li ena enn lefe lor dimoun la, li, lor so lavi net. Savedir kan enn dimoun li pou aprann lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa ki pou arive, sa pou detin lor so lavi, savedir nou pou aprann kouma li ti manze, nou pou esey kopie li parey. Dayer, antan ki enn mizilman, pou nou, Mohammad ki ete, se nou model parfe. Ki vedir sa? Pran depi gramatin mo leve ziska mo al dormi, mo imit li. Nou pran lexanp, nou gete dan lavi enn moukmin. Gramatin kan mo leve, ki mo dir? Premie zafer, nou mazinn Allah subhanahu wa ta'ala. Apre sa, nou dir, "الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور." Donk, mo pe remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki li finn donn mwa enn zour ankor pou viv. Zordi nou pe trouve dan koronaviris, ki kalite dimoun pe mor toulezour. Lezot pei, e osi Moris, nou finn gagn enn dese. Savedir, zordi kan mo finn leve gramatin la, Allah Taala finn donn mwa enn zour, mo pe remersie li. Kisannla ki montre mwa kouma pou remersie Allah subhanahu wa ta'ala? Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E kan mo pe lir sa dwa la, se mo pe imit li. Mintnan, kan enn dimoun li leve lematin, petet li pou ena pou al twalet, li pou fer so bann bezwin. Avan li pou al dan twalet, ena dwa pou li lir. Kisannla ki finn montre li sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Kan nou pou fer twalet la, nou pa pou fer twalet la dan ninport ki fason. Li finn montre nou pa fer twalet kote kibla, asize, servi delo, et cetera, et cetera, et cetera. Tousala, kisannla ki montre mwa sa? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, kan nou finn fini, kan nou sot dan twalet, nou ena dwa pou nou lir. Kisannla ki montre nou sa ankor? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, dan lavi enn mizilman, normalman, lematin li pou leve, swa li pou fer namaz tahajjud, swa li pou fer namaz fajar, li pou fer wazou. Tousala ki li pe fer, se li pe swiv, li pe imit, depi gramatin li finn leve la, ki li pe fer la? Bout an bout dan so lavi, li pe imit Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Parey koumsa mem aster, enn dimoun, li pou sorti, li pou al travay, bann zanfan petet zot pou al lekol. Avan sa, zot pou pran zot peti dezene, savedir avan manze, Rasoul finn montre nou manz ar lame drwat, dir bismillah. Nou pou trouve, savedir, bout an bout mem, li pe swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e sa, li ale mem, nou ena dwa kan nou pe kit lakaz, dwa kan retourne, dwa kan nou pe vwayaze, dwa proteksion kan nou ena, kan nou ariv enn plas. Tousala, ki li pe fer? Li pe swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ziska ki sa dimoun la, mem letan li pe al dormi. Savedir nou ena bann azkar pou nou fer, e sa bann azkar la, se nou pe swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mem fason dormi isi, ziska kan nou pe dormi isi, nou imit li. Nou al twalet, nou imit li, nou manze, nou imit li, nou bwar, nou imit li, nou al dormi isi, nou dormi parey kouma li finn dormi, e napena enn dimoun dan lemond azordi ki bann dimoun kontan li sa kalite la, e osi zot imit li sa kalite la. Dayer, Mahatma Gandhi, li dir enn zoli parol, li dir, Mohammad, so leker, ena boukou dimoun, zot leker atase avek li. E kan li pe terminn so dikton, li dir, li finn lir lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam net, li finn lir enn liv de volim. E li dir, letan li pe terminn liv la, li dir, mo sagrin ki pena ankor pou mo lir. Mazine, Mahatma Gandhi sa, li pa ti mizilman, me selman get kouma li finn inpresione avek lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Seki malere, seki nou ena boukou bann mizilman, kan nou pou poz zot kestion lor lavi Rasoul sallam, bann sinp sinp, bann ti evennman ki ena, zot pa kone, zot pa finn mem lir enn rezime. Savedir seki nou pou fer nou, se nou pou fer enn rezime de lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pa neseserman nou pou resi termine, me nou pou gete, nou pou esey fer maximum ladan. Mintnan, enn lot linportans ankor. Omar ibn Abdul Aziz. Omar ibn Abdul Aziz, nou tou konn li kom Omar II, kan li ti kalif, li anvway enn let dan Lasiri. Savedir laba, ti ena pli gran masjid ki ena, seki nou apel Jami' al-Umawi. Jami' al-Umawi, li donn lord laba. Li dir, pli gran imam, pli gran mufti ki ti ena laba, dan so lepok, li donn li lord, li dir li koumsa, dan masjid Lasiri, enn fwa par semenn, montre lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ibn Abbas, radiyallahu anhu, gran sahabi, dan so lepok li isi, apre lamor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki li finn fer, li finn gard enn zour, enn fwa par semenn, zis pou montre so bann zelev lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala finn anvway li dan so lepok, se enn barakat extraordiner. Donk, nou get par exanp, Koran finn desann. Letan nou pou get, Koran finn desann, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Imam Ibn Kathir, li, kan li pe fer tafsir soura Qadar, "Inna anzalnahu fi laylatil qadr." Imam Ibn Kathir, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn desann Koran, savedir meyer liv ki ena lor later, lor meyer anz. Allah Taala finn desann sa lor meyer anz. Savedir, Allah subhanahu wa ta'ala finn desann sa lor sef de tou bann anz, Jibril alayhis salam. E Jibril alayhis salam, li, li finn desann sa lor meyer profet. Savedir Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E li finn desann sa dan meyer plas ki ena lor later. Savedir Makka Mukarrama. E li finn desann sa dan meyer mwa ki ena, se Shahru Ramadan. E li finn desann sa dan meyer lanwit ki ena, savedir Laylatul Qadr. Savedir, nou ena enn seri bann kondision ki finn reyni pou ki sa Koran la li kapav desann. E enn parmi bann kondision pou Koran li desann, se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Taala li, li finn konplet din. Li finn konplet din avek larive Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, savedir, nou ena 124 000 profet, sharia finn konplete letan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pre pou fer wafat. Parmi bann dernie ayat Koran ki finn revele, Allah Taala dir dan soura Maida, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum." Azordi nou finn konplet pou zot, zot din, dan lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. "Wa atmamtu alaykum ni'mati." E mo finn konplet, mo finn konble mo faver, mo ni'ma lor zot. Savedir Allah subhanahu wa ta'ala, de zafer nou aprann ladan, dan sa ayat Koran la. Premie, Allah Taala li finn konplet din dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Pourtan Allah Taala finn anvoy 124 000 profet avan li. Zot pa finn gagn sa ni'ma la. Zis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e sa se parmi bann specialities de sa profet la. "Wa atmamtu alaykum ni'mati." Allah Taala dir, mo finn konplet mo faver lor zot. Savedir dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, nou pou gagn, Allah Taala dir ankor dan Koran, dan soura Ahzab, "Laqad kana fi Rasulillahi uswatun hasana." Allah Taala dir, sertennman dan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, se nou ena uswatun hasana, kouma nou dir, enn model ki parfe. Lot plas ankor, Allah Taala finn, dan soura Hijr, Allah Taala finn fer serman ki li pou prezerv Koran. Savedir, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou prezerv anmemtan sa sira Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E nou fer enn lot tes ankor. Si nou pran tou bann profet, nou pran pa zis bann profet, nou pran tou bann dimoun ki zot panse. Pran tou bann dimoun ki zot panse, al gete kisannla ki so lavi ki li detaye bout an bout. Kisannla ki so lavi li detaye bout an bout, nou pou trouv se zis Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Ziska, par exanp, savat ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe mete. Par exanp, Rasoul sallam, donk, li ti kontan met enn savat kouler maron ki finn fer avek lapo bef. Donk, ena sa dan Adabul Mufrad. Donk, li finn dekrir li bien kouma li ti ete. Donk, nou pa pou konn li parski se 1400 pa lane de sa, sa zis nou kapav gagn enn lide. Me sa li montre nou a ki pwin lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn detaye. E pa zis sa, nou pou trouv ki mem so bann konpagnon, savedir bann sahaba radiyallahu anhum jami', bann la osi parey, nou pou trouv ki, vi ki Allah Taala finn anvoy zot dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zot finn ed li, zot finn ed sa din la, Allah subhanahu wa ta'ala finn prezerv osi bann la zot lavi. Savedir nou pou gagn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, lavi so bann konpagnon. Lavi so bann konpagnon osi finn et prezerve. Donk la, li montre nou ki kalite inportan, li inportan pou aprann lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Lot kiksoz ki extra inportan ki boukou dimoun pa reflesi, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn atas Jannat ek lanfer avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, ki vedir sa? Savedir, sel dimoun ki mo kapav swiv li avegleman, li pou amenn mwa dan paradi, se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, si mo swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo pou rant dan paradi. Si mo pa swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo rebele kont sa din la, savedir ki pou arive, enn dimoun li pou rant dan lanfer. Mintnan, kouma enn dimoun li mor aster, ki arive? Nou tou nou aprann. Kouma enn dimoun li mor, kouma li pou rant, li sanz lemond. Li rant dan seki nou apel alam al-barzakh. Lemond barzakh. E la ki arive, nou tou kone Allah Ta'ala pou poz li trwa kestion. Man rabbuka, kisannla to Rabb, savedir kisannla to ti pe adore kan to ti lor later. Deziem, pou dir li koumsa, ma dinuk, ki relizion to ti pe swiv. Apre sa, pou dir li koumsa, man nabiyyuk, kisannla, ki profet to finn swiv. Sa dan lot riwayat pou dir koumsa, selwi ki ti et anvwaye ver twa la, ki to finn fer? Savedir, eski to finn swiv li? Eski to finn gagn letan pou aprann din la? Seki paret drol, mazine, pli gran defet ki enn dimoun li kapav fer, seki li'nn vinn lor later Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn konn tou. Li'nn konn tou, li'nn konn zwisans, li'nn konn tou zafer. Me selman, zame li finn kone ki ena enn Bondie, zame li finn kone kouma pou ador sa Bondie la, zame li finn kone ki Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy enn profet. Donk, tou dimoun pou dir, tou bann mizilman zot pou dir, non, nou kone Allah Ta'ala finn avoy Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Me selman letan nou pou get, nou al fouy dimoun la, sakenn, li et onet anver limem, nou pou trouv li'nn konn akter so lavi net. Li finn konn so footballer, bann zwer football, zot lavi net. Me selman sa kantite ki li konn akter, aktris, zwer footballer, et cetera, nou pou trouv ki sa dimoun la, li, lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pa'nn reysi aprann. E pourtan, so lavi, sak ki ti moman ki mo pratike dan so lavi, enn sunna. Savedir mo gagn thawab avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pa zis mo gagn thawab, kan mo gagn aprann enn sunna dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, mo met li an pratik, mo grad ogmante dan paradi. Savedir, pa zis dimoun la li rant dan paradi, me osi sa dimoun la li, so grad dan paradi, dan Jannat, li ogmante par aprann lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek met li an pratik. E sa, pou enn mizilman, seki nou apel veritab sikse sa. Savedir, kan mo finn aprann lavi sa Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e so lavi, kouma nou dir, se enn de bann pli zoli lavi ki ena pou lir, e enn mirak parmi bann mirak. Mintnan, tou nou problem, tou nou problem ki nou pou fer fas, parey kouma nou ti mansionn sa ayat Koran ki trouv dan soura Hijra, Allah Ta'ala nou dir finn rasanble dan so lavi. Allah Ta'ala finn rasanble tou problem ki nou existe, ki pou ale ziska Qiyama dan so lavi. Mintnan, nou retourn, nou pran par exanp dan nou sitiasion aster. Par exanp, nou ena coronavirus. Rasoul finn donn bann guideline. Savedir, kan dan enn pei, dan enn landrwa, si sa finn eklate enn lepidemi, Rasoul ki finn dir, pa rantre personn, pa sorti. Pa zis sa, nou pou trouv osi ki dan lavi Omar, radiyallahu anhu, ti ena lepidemi, li finn fer konsiltasion avek bann Muhajirin, bann la ti diverze, li finn fer konsiltasion avek bann Ansar, bann la zot diverze ankor, li finn fer konsiltasion avek bann vie parmi bann Muhajirin, savedir bann vie dimoun ki, sa depi lontan zot finn aksepte Lislam, bann ansien sahaba, kouma nou finn dir, zot finn tom dakor ki nou pa rantre, nou pa rant dan Lasiri parski ena enn lepidemi ki finn eklate laba. E laba, ti ena plis ki dan Lasiri, dan Sham, dan sa lepok ki ti ena lepidemi la, lane 18 Hijri, nou ti ena apepre plis ki 1000 sahaba ki mor ladan. Ena plis ki 1000 sahaba ki finn mor ladan. Mintnan, nou get, par exanp, parski nou pran bann sitiasion ki ena dan nou lepok la. Nou ena, par exanp, lepidemi ki pe dominn lemond. Nou ena bann la pe touy mousalman. Savedir nou ena kouma dan pei dan Lenn, dan Lasiri, dan Rohingya, dan Lasinn. Boukou dimoun, linpresion ki zot gagne, par exanp, kouma sa lepidemi ki finn arive, coronavirus la, letan li pe get dimoun pe mor, et cetera. Boukou dimoun panse ki zame finn ariv koumsa. Par exanp, lane 478 Hijri, ti ena enn gran lepidemi. Donk, zis dan sa lane la, dan sa santener, savedir ant 400 a 500 Hijri, finn ena trwa gran lepidemi. Zis dan Lezip, nou ti ena apepre 1000 dimoun ki ti pe mor par zour. Savedir, zis dan Lezip, nou ti ena apepre, sa toulezour, 1000 dimoun, 1000 dimoun, 1000 dimoun mor, nou ena apepre plis ki 18 000 dimoun mor, zis dan Lezip, li ti vinn preske enn pandemik. Parey koumsa mem aster, nou get konsernan masak bann mizilman. Boukou dimoun panse ankor azordi, si nou fer enn statistik, savedir nou kont Lirak, Liran, Lasiri, Zordani, nou pran par exanp Lenn, nou pran Rohingya, nou pran Lasinn, tou sa bann deteni mizilman la, lane 656 Hijri, nou ti ena apepre 50 milion mizilman ki bann la inn touye. E 50 milion bann mizilman finn touye, li koumanse apepre 40 bann lane avan sa. Savedir li pe vini depi enn pei, bann Mongol, bann Tatar, zot pe vini, zot pe touye, zot pe vini. Mintnan, enn dimoun, li kapav panse, be, eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn pase dan sa bann sitiasion la? Eski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn pase dan sa bann sitiasion kot bann la finn rod so lapo, bann la finn rod touy li? Nou pou aprann ki letan bann la dan Makka, nou ena plizier etap ki bann la finn traverse, kot dernie etap net, bann la finn met enn rekonpans 100 samo lor latet Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Savedir seki amenn li vivan oubien mor oubien zis so latet, zot pou gagn enn rekonpans 100 samo. Savedir boukou milion. Savedir li finn traverse ladan. Enn lot sitiasion, e li pa finn travers dan sa sitiasion la, enn sel fwa li travers dan sa sitiasion la, non. Li finn travers plizier fwa dan bann sitiasion parey. Nou pran enn lexanp aster. Par exanp, Ibn Taymiyyah, sa mem lane apepre, kan bann Tatar pe vini, pe kraz, pe vini, pe koumans rant dan Lasiri, et cetera. Li dir bann dimoun, li dir bann dimoun koumsa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan sira, savedir dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn travers pli pir moman ki sa. Savedir letan nou pe get bann la pe fer sa karnaz depi enn kote, zot pe vini la, dan Khandak. Dan Khandak ki'nn arive, enn ti extre, seki nou ena vizavi ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, apepre 10 000 dimoun ki finn vini, ikonpri Quraysh, ikonpri tribi Ghatafan, et cetera. Mintnan, alaryer li, savedir devan, nou ena lennmi, 10 000, par deryer li ki'nn arive, nou ena enn tribi Zwif ki finn fini kastrete, ki finn fini fer traizon, kouma nou dir, zot pe atann moman propis pou vini, pou atak Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ek so bann sahaba, pou exekit zot, pou touy zot. Savedir ki mo anvi montre zot la, tou sitiasion ki ena dan nou lavi ziska Qiyama, ena dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Par exanp, aster dan Koran, Allah Taala dir koumsa, "ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل." Allah Taala dir koumsa, sertennman, dan sa Koran la, nou finn met tou lexanp ki ena. Tou lexanp ki nou panse ki pou arive ziska Qiyama, Allah Taala finn mete. Enn lot plas dan Koran, Allah Taala dir koumsa, "ما فرطنا." Allah Taala dir koumsa, nou pa finn rat nanye. Allah Taala dir koumsa, nou pa finn rat nanye ki apel nanye dan sa liv la. Mintnan, pou nou aprann so lavi, li obligatwar lor sak mizilman. Omwin, li finn ena enn rezime lor lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, enn dimoun aster, pou so aksion aksepte. Pou so aksion aksepte, enn kondision pou enn dimoun so aksion li aksepte avek Allah subhanahu wa ta'ala, fodre ki sa aksion la, premie, ena sinserite, ek deziem, ena seki nou apel al-mutabara. Mutabara ki vedir, fodre ki sa dimoun la, dan so aksion, li finn swiv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Fodre ki sa dimoun la, dan so aksion, li an akordans, an korespondans avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Nou konn boukou hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, selwi ki finn fer enn aksion ki li pa dapre nou prinsip, aksion la, li pou et rezete. Selwi ki finn fer enn aksion ki pa dapre nou prinsip, aksion la, li pou et rezete kot Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, aksion ki nou pe fer, li bizin par rapor a Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Ena lot hadith ankor kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "خذوا عني مناسككم." Pran depi mwa zot bann rit, savedir zot bann akt adorasion, zot bann ibadat ki zot pe fer. Mintnan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, seki extraordiner ankor. Sa kalite li kontan nou la, extraordiner. Sa kalite ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kontan nou la, extraordiner. Donk, ki prev ki nou ena seki nou pe dir? Allah subhanahu wa ta'ala, li finn anvway 124 000 profet lor later. Sa 124 000 profet ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye lor later la, sak profet, zot ti ena enn dwa ki li aksepte kot Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir kouma zot pou demann dwa la, dwa la li egzose direkteman. Sak profet, zot finn servi sa dwa la pou zot mem oubien pou zot fami. Sak profet, zot finn servi dwa la pou zot mem oubien pou zot fami, eksepte Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallam ki li finn fer li, li finn gard so dwa zour qiyama pou so ummat. E sa, li rekonekte avek sa premie hadith ki nou finn fer la. Kot Allah Ta'ala ti get dan leker tou bann dimoun, kisannla ki so leker pli pir ki ena. E Allah subhanahu wa ta'ala, li finn trouv leker Rasoul sallam. E parey, koumsa mem, nou apel li Nabiyur Rahma. Se enn profet ki ena extrememan boukou pitie, ranpli de pardon. Koumsa mem, li finn gard sa dwa la pou so ummat zour qiyama. Savedir, li pou fer shafa'a pou nou zour qiyama, e zis li tousel ki finn gard sa dwa la. Okenn profet, 124 000 profet, boukou ladan ti ena zot bann ummat. Par exanp, Mousa alayhi salam, li ti ena enn gran ummat, li osi, li finn servi so dwa. Me zis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn lor 124 000. Savedir, pran depi Adam alayhi salam ziska dernie dimoun, nou pou trouv ki ena 124 000 profet. Dan sa 124 000 profet la, enn sel ladan ki li finn gard so dwa zis pou so ummat. Sa li montre nou ki kalite sa profet la, vreman, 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 li kontan so ummat. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك. Inshallah, demin, nou pou kontigne.